Hana taturi bansa Aceh, bansa paleng pungo keu péng. Bansa teupungo keu péng, bansa teupungo keu pangkat dan jabatan. Maka lagée nyoe nasib Aceh. Nyoe lagée nyoe nasib Aceh, ngi, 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 ngi. Prang politik ngon Jakarta, gara-gara partai lokal lahé tujoh boh, ka kon ngon Jakarta dong prang politik, ka ngado ngadun ngon aneuk umum meureuka bosoh. Bansa Aceh cit bansa teridiot, terlokgong, terngeut-ngeut di dunia. Na padub-padub droe ureuëng pungo, hei, keudeh u Jakarta yue peugét partai, hanjan lé peugét partai. Assalamualaikum, Teungku Samad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Teungku, piye? Gét, Teungku. Nyoe lôn dari Aceh Timu, Teungku Samad. Ah, ya. Jadi, lôn kalon bak Facebook dan bak Snap atau bak YouTube. Ya, ya. Na teungku sidroe dak ba dakwah. Ya. Jadi, lôn deungoe cara geupeugah haba, ya, geukheun keu ureuëng Aceh lok gong, teungiek-ngiek, masalah partai lokal di Aceh geupeugah nyan meupaké sabe keudroe-droe. Ya. Geumeuhôi keudeh u Jakarta nyan ureuëng pungo ka meuhôi keudeh. Ya. Jadi watée lôn deungoe nyan, hana mangat até lôn, sabab geupeusama mandum ureuëng Aceh teungiek-ngiek lok gong geukheun. Seolah-olah ureuëng Aceh nyoe ka bangai mandum bak gobnyan. Ya, ya, ya. Nyang meunan. Lôn kalon gobnyan na geupakée seuruban cit di dakwah. Ciri gampông. Teungku, teungku. Hom nyan hana muphom cit, lheueh teungku gobnyan lheueh ureuëng dakwah biasa. Nyan tiban pandangan droen sabab ka geukheun keu ureuëng Aceh lagée nyan puang galak geukheun. Lagée seolah-olah hana tatuoh lé ureuëng Aceh. Hana yum lé ureuëng Aceh. Nya meunan. Tiban pandangan droeneuh Teungku Samad. Nya, meunyoe pandangan bak lôn, lôn ureuëng Aceh. Lôn asli ureuëng Aceh, nek-nek tu lôn meurieh ureuëng Aceh. Nyang seubeuna jih ureuëng Aceh meunyoe geukheun ureuëng Aceh aneh. Meunyoe asli ureuëng Aceh. Mungken nyan kon ureuëng Aceh, pane lé bijéh imé ie. Maka geujeuet kheun keu ureuëng Aceh. Ya. Walaupun apa pun cerita uroe nyoe keu ureuëng Aceh, uroe nyoe meunyoe droe teuh bansa Aceh, ureuëng Aceh hana mungken takheun keu ureuëng Aceh. Masalah salah, tategur wajar, tabi nasihat wajar. Meunyoe buet ka salah, meunyoe biji bila peureulée geuanggap nyan sebagai salah nyan. Tapi meunyoe takheun ngon, takheun nyoe, takheun jih, hanjeuet. Sabab pakon, nyoe contoh mantong. Nyang pat di situ ni cit keu neujak aju bak bengkolan nyan blah rot wie, blah rot uneuen dari sinoe nyan. Nyan cukup le maté Belanda nyan. Nyan buet nek tanyoe, buet nek ureuëng Aceh jameun. Nek lôn, nek droen dan nek-nek ureuëng laén. Nyan politik ureuëng tanyoe, politik nek tu tanyoe. Bak Kerkop man. Nyan Belanda geupoh nyan. Nyan jrat Belanda, dunan bak geupeutheun, dunan bak geupeutheun agama Allah, bak geupeutheun nanggroe nyoe buet ureuëng Aceh keu aneuk cucoe nyan. Uroe nyoe takheun bangai keu ureuëng Aceh. Ka tabang takheun keunek teuh. Nyan baru hana cocok lagée nyan. Man, bak neukali-kali gobnyan Teungku Samad, nyoe ureuëng Aceh bak geukheun keu ureuëng Aceh meunan? Hai meunyoe ureuëng Aceh pane takheun keudroe teuh, kan sabab lagée ureuëng teunak droe keudroe nyan. Man bak beuhi pandangan droeneuh tiban ureuëng nyan, ureuëng pane. Hai meunyoe tanyoe maklum bijéh hana tatune, hana jeuet kheun pulan, hana jeuet kheun pulen, na bak takheun meunyoe sabab bansa untuk bansa roh hai kheun niko. Ti hana jeulaih kan berarti? Ureuëng hana jeulaih. Berarti teungku hana jeulaih? Hai dak teungku that leupah lah. Teungku kan macam-macam tu. Oh, meunan. Meunyoe teungku asli pane na model kheun keu geugoe. Geuduek keudroe lagée-lagée abu-abu laén lôn kadang ngieng, geuduek paleng-paleng bah huköm, agama, segala macam. Oh, takheun meunyoe salah, meurasa salah bak teungku nyan nyang tapeubuet tanyoe geutegur. Hana agak hujat dalam melalui Facebook, ha. Nyan bak dakwah lôn peugah. Bak dakwah lôn. Ha. Ha, nyoe, kaya? Hana deuh. Ha, cit pudek, bah. Nyoe, nyoe. Nyang keu ilôn na cit lôn ngieng, ilôn sakét até cit watée lôn. Cit pudek, keu peuraya. Hana that deuh. Hana udeb, Teungku. Cit pudek. Dah, Teungku, ha, di nyan, Teungku. Cit. Ya. Jadi, nyang kon buet nyan, meunyoe ureuëng asli ureuëng Aceh, han gak kheun keu bansa droe. Nyan ka agam politik lom, ka agam peugah politik nyoe politik. Nyan tikon ureueng politik nyan man. Geupike ka keu politik, peue politik nyoe? Ci neupeurayeuk Teungku, hana deuh su. Hai takalon Teungku nyan putra keu ureueng Aceh neu. Nyang keuh nyan tadi bak geukheun lok gong teungiek-ingiek kan tanyoe. Ka. Nah, ya Teungku kan. Aci peuleumah Teungku keunoe. Ya, ya, Teungku nyoe keuh nyoe. Nyoe ureueng Aceh ya Teungku kan. Ya, nyang keuh nyan nyan. Ka beutôi, ka beutôi. Nyan keuh, nyan kon ureueng Aceh. Kon. Kon politik ureueng Aceh nyan. Ureueng Aceh pane nyoe keuh nyan bahasa. Oh, meunan. Ha, cuman dak eu mantong hi. Oh, meunan, ah. Hi, salam. Gét lagèe nyan Teungku Samad, berarti meunyoe ka lagèe nyan peugah keu ureueng Aceh lom ka mangat até, tapi hana Teungku kheun keu ureueng Aceh, pulang peugah partai nyan. Nyan meunyoe tinggai di Aceh kon ureueng Aceh. Meunyoe bijéh ureueng Aceh asli murni ureueng Aceh, han kheun keupada. Oh, berarti meunoe Teungku Samad, bacut. Na lôn baca sejarah, sunoe ho keudroe nyoe nyan Belanda jameun. Meuseureuban, nan jih Syekh Abdul Ghafur. 12 thon ijak beuet di Arab. Na lôn baca sejarah nyan. Jadi geucom jaroe ureueng Aceh meusalot. Watèe tacék ka nyan, ka kafé Yahudi. Nyoe lagèe nyan keujadian, kadang nyoe lagèe nyan kadang nyoe. Bisa terjadi lagèe nyan. Bisa terjadi lagèe nyan, eh. Jadi, ka pakai seruban. Maka uroe nyoe ureueng payah tangieng ilèe. Tabaca ureueng, Baik baca hadis, baik baca Quran, sang-sang ka ureueng malem. Ha. Sang nyoe keturunan nyan, eh. Bèk geutran laju peue-peue ngon jeuet. Ha, geubaca ilèe, watèe geubaca ureueng nyan kiban, pat keuturonan, peue politik nyan, ho arah politik. Pakon politik ureueng nyoe kan salah mandum politik. Politik nyoe hana salah. Kadang-kadang penyusup kadang keunoe Aceh. Bisa saja. Oke, lagèe nyang Muhammad. Jadi, kadang cit ureueng pecah belah awak nyan masyarakat Aceh namanya. Meunyoe tanyong bak lôn nyan provokator, ah. Oh, subhanallah, sang nyoe sejarah. Provokator, ah, keu nyan modern ureueng, ah, provokator untuk pupok keunoe, pupok keudeh, peukaru keunoe, peukaru keudeh. Hana, hana mupat cok seurika, hana. Hana mupat dapat, nah. Oh, berarti ka gèt Teungku, berarti ka mupat lôn, berarti sejarah jameun ka iwoe lom maksud. Ya, berarti keuneuk pupok ureueng Aceh, buet Teungku nyan. Nyan provokator jih kira. Bèk na peue pikiran. Gèt Teungku Samad, terima kasih, reta ka mangat até lôn trôh bak droeneuh. Berarti lôn ka trôh, berarti ka na pedoman. Ya, betul, betul. Gèt Teungku Samad meunan. Gèt. Nyan ka lheueh bu, eh. Gèt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.